Minutsit 20 kingulliit pisoqarfiussagunaqisut aallartinnissaat maanna utaqqiinnalerparput. Tassa arsaataq kattuffianniit aammalu malinnaalluartut ilaanniit nassuiaanneqarnerput ingerlateqqilaassavarput. Imaammat I-69 målimik ataatsimilluunniit ajugaappat N-85 semifinalimut anngutsinneqarsinnaavoq. Tassa. Naligiiginnarnerli T-41-mut naammappoq semifinalimut anngussutigissallugit. Taamaammat Narsarmiut pissangaqataalluarisi aamma ilissi. I-69 målimik ataatsimilluunniit ajugaappat N-85 semifinalimut anngussinnaavoq. Naligiiginnarneq ajugaanerlu T-41 semifinalimut anngussutissaarivai taakku angusinnaagunigit. Qujanaqaaq ilisimasaqarluartuni taamatut nassuiaanneqaratta unnuk naatinnagu aamma ipiagunarsinnaagami ila paasilluarnagu I-69 ajugaariataassappat qanoq pisoqassanersoq. Taamaammat aamma N-85-ip arsartui isiginnaartut akornanni eqqaamasaqattaarpaluppulluunniit immaqa. Tassa minutsit 20 kingulliit ingerlatissallugit maannakkut piareerput. Tassa I-69-ip pissanganartorsiortitsipput oqarluarsinnaavoq taamatut. Una. I-69-ip periarfissarivaa aatsaat målerpassuarnik ajugaaneq. Suu. Kisianni ajugaariataaruni ila, N-85-imut angutsitseriataarsinnaagami. Suu. Taamaammat. Taamaammat una unammineq pissanganarpoq. Suu, ilaana. Aamma immaqa unamminerup pissanganassusianik eqqutaalugu T-41-miut unamminerup qanoq pingaaruteqartiginera eqqutaalugu imaassinnaavoq aamma T-41-kkut arsartui pissangasut. Aap. Taannaqami ilimagalugu Simon Thorleifsenip kiataa. Aap. Suu. Taartuummat mumereernermi aallarteqqinneranni ammukaamik qaqortumik qernertumillu qalipaatilimmik atisitinneqarsimavoq. Una, Aputsiaq Andersen. Naliviaq Olsen. N-85 ersaartaappaa. Tassa paasinarsinngujooriartuaarpoq. Suu. Kikkut B-67-ikkut aqagu unammiumaarneraat. Ai, Mikko Mathiassen. Mikko Mathiassen isertitsivoq. T-41 siuartillugu. Inissilluataaqalugu. Eqqissiallaatigissaqaat aamma. Aap. Periarfissat kisissaanngiusartut muminnissaq sioqqullugu T-41 periarfissarinikuuai isertitsisinnaanissaminut. Aammalumi Simon Thorleifsen periarfissat annertungaatsiartorsuit asserlugit I-69-ip maannamut ataaseqaaqqaannarnera angunikuullugu. Aap. Ammut ajakkamiuk qaangertereerluni taamaattumik una frisparkiusussanngorpoq aajuna. Mumereernermi frisparkiliorneq siulleq. Bror Olsen. Taamatut torlutinneqarmat. I-69 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Frisparkiummat ullutitsinerup kingorna toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq, kisianni inissisimaffik una tamatumunnga ajornakusoortiffiusorujussuuvoq. Sakkortoqisumik Thomas Geislerip isimmikkaluarpaa. Isiginnaartut tungaanut piareersimaffigineqanngitsoq eqqortilluni annernassagaluarpoq. Qujanartumik kisianni eqqortittoqanngilaq. Aap. Aputsiaq Andersen. Tassa aamma muminnissap ilaa qanilliartornerani I-69 illersortarfianiittorujussuugami arsaannerat apeqqutaaginnalipajaaqqalluni qaqugu. Suu. T-41 isertitseqqikkumaarnersoq. Taamaattoqaallarteqqaarnermissuulli I-69-ermiut arsaq siumut maannakkut ingerlatillattaallugu aallartipput, arsaartiaarpulli uani. Tigummineqarsimammat una. Aap. Toqqaannaq uanngaanniit iserteriarneqarsinnaavoq. Aputsiaq Andersenimut piukkunnaq. Suu. Tappinguaq teqeqqorpianut inissiinnassavaa. Assersuisoqqorlugit arsaanisoq. Sinaani T-41. Mikko Mathiassen. Sinnerpaa. Aputsiap naqqatungaatigut. Thomas Geisler. Arsap siulliuniuffiginerani arsaq akunneralugu imminnut. Aporamik ajoraluartumik tuuma annertorujussuuvoq. Aammalu Nikku qaninniasserlugu aamma errortortariaqarpasilluni. Aap. Kisianni ajoraluartumik Thomas Geisler unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpasippoq taanna. Annermut soorunami takutinnaveersaassuarput. Akiukkiartortussanik allanik immaqa pisariaqartitsisoqarsinnaavoq. Aap. Aamma aaqqissuisut uuma pisigisatta ungataani ornigupput paasiniaallutik. Aap, ikiortissarsiorlutik peqqinnissaqarfimmut sianerput. Akiutillu atorlugit Thomas Geisler ajoraluartumik anninneqartariaqalerluni. Iligiinnut. Iligiinnut isumaqaqisoq. Isumaqaqisoq. Arsarluaqattaartoq. Pinngitsooratik iligiit malugisussaavaat. Thomas Geisler. Isersimaannangajavittarami. Suu. Qasujaakkami. Taavalu isumaqartartorujussuulluni akiuserlugu paani avataanukaanneqarpoq. Aap. Ajoqaaq. Arsallaqqissatsiarsuaq. Arsarnerlu ingerlaqqippoq. Aap. Suli minutsit 17-it, sekundit 34 amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. Nikku Mathiassen arsamik siulliuniunnerminni aamma imminnut apornikuugamik qanermigut kiliallassimagunarluni. Aap, suu. Aningallarnikuuvoq kisianni nammineerluni pisulluni imminut ikiorpoq. Nuanneq iluatsinneqanngimmat målitaanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Ajuttaasoqarsimammat. Aap. Tassa ataasiarani ilisimatitsissutigineqaqattaareerami tallit atornaveersaarneqassasut. Joo. Timi atorlugu danserkattaanneq soorunami killilimmik atorsinnaatinneqarpoq. Sakkortoorsuarmik. T-41 U17-ertaa Aggu Jens Jeremiassen. Måli qulaatiinnarlugit. Simon Thorleifsen. Siumoorivoq. Unaniaqamminnera sakkortuallaarani. Liv Pedersen Jørgensen, qanormita. Kisianni kiortissai takkunniaasaaqqaaramik. Liv. Takkaak. Arsaq. Aningitsiaraluarpoq. Oj, takkaak. Målitaanni U-69 periarfissarsingajavikkaluarpoq. Sinaaniit U-69 arsamik aallartitsissaaq. Målitaanni periarfissarujussuaq takkukkaluarpoq. Ukannguaq Frederiksenimut. Taamaakkaluartoq tassa pissangatinneqarpugut suli. Ilaana suli minutsit 16 sekundit 30. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaaqaaq uani unamminermi. Aajuna T-41 isertitsigaannera Ivik Brandt periarfissarsillualaavikkaluarmat. Leo Jørgensen periarfissarsingajavikkaluarpoq. Sukkasuumik T-41-kkut. Assersorneqarluarlutilli. I-69 isertitseqqissapput una unammineq. Pissanganaqqinnaammik killeqqiinnarigaa suli. Suu. Ajugaaneq I-69 ajugaassappat taanna N-85 semifinalimut anngussutigisinnaappaa. Maligiinnarnerli ajugaanerlu tassa T-41 semifinalimut anngussutigisinnaallutik. Tassami pointimikkut katalluartussaassavaat. Aap. Ukua N-85-ikkut ippassaq ajugaaffiginikuugamikkit. Taamaallaat una pissanganartorsiortitsilerluartoq I-69 ajugaariataassappat pointit assigiilerput tassa måli tassani apeqqutaaginnartarami nalinginnaasumik. Indbyrdes siulliusarpoq kisianni uku imminnut ajugaaffigippata indbyrdes piunnaarlugu måli pisussaagatsigit. Liu periarfissarsiorpoq. Søren Christiansenip ikimmisippaa. Arsaq tigummillaqqittarpaa aamma. Tassami periarfikitsukkut. Arsaq sinaatigut isuatigut anivoq. Arlatsissani assut sukataarpalupput. Suu. I-69-ermiuni. Målilaaginnarpai. Suu. Suli minutsit 15-erujuit ingerlasussaapput, uani unamminermi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Søren Christiansen. Aputsiaq Andersenimut. Simon Thorleifsen. Siuaqataavoq. Tassa taanna isersimaannaavippoq. Paarlaatillattaagaluaramik Pavia Petersenip unamminerni siuliini. Suu. Kisianni aamma Siumut arsarluartarami. Una, Liup, ui. Arsaq. Aap, soorunami taakanngaanniit misilikkaluartariaqaramiuk. Skrueutiguniarunaraluarpaa. Ajoraluartumik Nikku aamma. Tassa. Immaqa nakorsiartariaqalersimalluni atalersuinnarsimavoq. T-41 arsartua. Aap. Aputsiaq Andersen. Assorujussuaq. Iliminit naatsorsuutigineqarsinnaalluni aasiit arsarpoq. Aap, suu. Tassa aamma. Pikkorikkami taanna. Assut assorujussuaq. Arsarnermi qanoq pisoqarnerani paasinnillaqqilluni. Aajuna aamma isertinneqarsimavoq Aqqalu Sandgreen, aajuna. Aap, aajuna. Saassussivoq. Iserteriassanerpaat kisianni. Uani susoqarsimanermi. Mianersoqqussummik nittaaviinninnarmik. Joo. Kinguneqarpoq. Målit isuanut killikkiartornerani sumiiffik apeqqutaatillugu naluara taanna. Aa, taamaassuara. Mianersoqqussummik nittaaviinnissutigineqarnersoq. Simon Thorleifsen. Teqeqquaniit. Arsamik aallartitsissapput Ivik Brandt, takanna piareerpoq. Leo Jørgensen, qanormita. Iserteriarpaa aamma målit toqqaarlugit. Simon Thorleifsenip taanna asserluarpaa. Naqqatungaa tamaat asserluapallanniarlugu Simon. Aap. Seeqqummerami. Imminnut sakkortuallaamik oqaluunnaveersaarnissartik aamma mianersuuttariaqarsinnaavaat. Soorunami sukataarput kisianni aamma imminnut oqaluunnerat qanoq ittuussanersoq. Taqissutaasumik aamma sakkortuallaamik pinnginnissaq isumaliutigineqartariaqartoq ilagisinnaasaramikku. Suu. Team timeout. Team timeout, T-41 piumasarivaa. Tassa semifinalimut angussinnaaneq maanna killiffigeqqavaat, sulili piffissaq sivisooq. Suli angutissinnarlutik qaangerteriataarsinnaapput. Sukataartariaqarpugut uani, ja. Uani isumaqatigereernikuuvugut qanoq pisoqarpat kadiatsinni Aqqalu piareersimassisoq taamaalivugut. Ila. Aaqqitassaqarsimavugut paanimi aaqqissuarpugut nammineq kadi to kadi et-illu. Taanna fokuseqarfigilaartigu. Taanna. Nammineq. Ai, sinaatigut arpakkama malinneqanngilaq. Suu, taanna immaqa. Ai, niu? Isigilaartarluttaku, imannak qassortikkaangatta, ajunngilaq qummuinnarlugu. Suu. Akianaarniarsarinuku. Ila. Ila. Una nanojaannartigu. Siuaniikkuma Tassa. Arsarnertik paariniaannartariaqaramikku. Suu. Uani qanilliivitseqqatillutik takanunga taleqqanermini tamaat qummuinnartarnissaa aamma periarfissatut pitsaanertoq ujartorpaat. Aallarteriartortoqareerpat uani team timeoutertoqarnerani. Aallarterneqareermat aallarteqqissinnaanngorput. Unammersuarnerup naajartornera. Maani annerfiulaartartussaassaaq. Nunatsinni unammersuariaaseq taamaakkami. Aap. Ullut tulleriisiinnarlugit piffissap sivikitsup iluani. Suu. Unammersuartarneq timimut sakkortugami. Rene Stock. Periarfissarsiorpoq. Målimiittoq uani aamma periarfissaagaluarpoq Siumup attoqqamminngimmagu. Attoqqissanneqarpoq. Allakkaluarpoq. Aap. Aap. Aamma teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, minutsit aqqaneq-marluk, sekundillu 42 amigaataapput. Aputsiaq Andersen. Uani nammineq kukkulluni tallini qullarlugit iliminut nalunaarpoq. Søren Christiansen. Iluatsinngilaarluguli. Aputsiaq Andersen. Oj. Isertitsivoq. Aputsiaq. T-41. Pingasoraartillugu. Taamaasilluni tassa ilimanarsiartuinnavippoq. T-41 timersoqatigiiffittut oqaluttuarisaanerani angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni siullerpaamik semifinalimut annguttussanngortut. I-69-ikkullu tamanna allanngorteriassallugu isertippaat aamma Norsaq Kortsen. Suu. Amerlanerussuteqarlutik uani saassussiniarnissaminnik målmandiugami aamma tassa. Aap. Taamatulli arsassagaangami taanna isertittarlugu. Tassa. Målimik ataatsimik siuaqqaraluarsinnarluni. Siuaqqarujoorsinnarluni. Joo. Iiniakkunnut iiniagassaavoq. Isiginniarfimmi iuminaassaaq. Aallartilluaraluaqaammi. Suu. Nick Johansenip isertitaanik I-69 siuaqqaaraluarami. Aammalu minutsialuit tassa T-41 måliisa eqqaaniittarlutik. I-69-ikkut saassussillutik. Tassami saassussinerulaaraluarami. Aap. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput. Målinik marlunnik aamma siuaqqalerneq. Aammalu nalunagu naligiiginnarneq semifinalimut anngussutigissallugulu naammattoq. T-41-kkunnut una eqqissiallaataassaqaaq. Norsaq Kortsen. Iserteriarnissaanut piukkuttagiakkunaaruarput aamma una iserteriagaq. Nick Johansenip ajunngivissumik iserteriaraluarpaa, Simon Thorleifsenili periataarluaqaaq. Isersimani ajoraluarpoq taanna aqutsiinnarnerusarluni unamminermi siuliini. Una qanoq ilioriarniarnerpaat. Tunniuteriarneqarpoq T-41-kkunni tigoriataarneqarpoq. Liu tamaviaartorujussuugaluarpoq. Itipallannermiullu aamma asseereerluni siumut aallaqqereerpoq. Aammali taaminneq. Siumoorpallaarlugu. Simon Thorleifsenip ulorianartumik piipallaannarpaa. Minutsit 10 sekundit 30 amigaataapput. Suli minutserpaalunnguupput. Ilaana suli piffissaq sivisuvoq. I-69 målimik ataatsimik isertitsissagaluarpat T-41 suli pissangalersoortinneqarsinnaavoq. Una aamma amerlanerusuusilluni taamatut saassussiniarsarineq qanoq atorluartigissanera aamma. Iluatsittaramikku aamma. Suu, Norsaq Kortsen. Kisianni aamma tassa taanna akisunaarneqarsinnaasartoq. Aamma måli toqqarluaraluarpaa Simon Thorleifsen. Misilisariaqaramimi. Suu. Misilikkaluarpaa. Ippassakkunni aamma tassa misilillattaartaraluarpaa marlussoriarluni immaqa. Taamatut iluatsitsisumik suli takuallaanngilagut. Suu. Aajuna periarfissaq. Målit saneraannut. Tutsiinnarlugu. Nateq allarterneqalerallassaaq aamma una annertoq. Tassa Nukannguaq Frederiksen. Kisianni piareeqqilerpasippoq qujanartumik. Tamaviaaqaammi. Nammineq takanna ikuereerpoq. Paanngorluni arsamut tamaviaaraluarpoq Aggu Jens Jeremiassen. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Atti Frederiksen. Taannali Miilu Olsenimut isumagisassanngortiinnarlugu. Tunineqarnissaminut Liu noqqaasupilorujussuugaluarpoq. Unami. Periarfissannguutilerpoq. Simon Thorleifsen illuatungaanut aallariareersoq. Suu. Periarfissaq killiungajavippoq arsaq målip tungaanut aallarluarnerusimasuuppat. Tunniuteriarnissaa ilimaginerusimagunaraluarami. Suli minutsit arfineq-pingasut sivisupput, suli I-69 allannguisinnaavoq. Aamma minutsit kingulliit T-41 illersortarfianiittorujussuupput. Aap. Matti Frederiksen. Aana Leo Jørgensen. Kak, kak, ala. Periarfissarujussuaq. Periarfissaq tulleriiaaraluarpoq. Suu. I-69-imut. Periarfissakinngillat. Periarfissarsiorniarnermut målit saanni ajattaasoqarsimavoq, taamaattumik I-69 frisparkertussanngortinneqarluni. Frisparkit amerlanngillat muminnissaq sioqqullugu aamma maanna mumereernermi arsaanneranni. T-41 marloriarluni frisparkertitsivoq, I-69 pingasoriarluni. Qularnarpoq straffertarfiup ungasinnermiit straffertussanngortoqarnissaa piumaartoq. Taamaattoqassappat immaqa kusanarpallaanngitsumik arsarneq ingerlaleriataarsimassaaq. Suu. Maannamut tassa ajunngitsumik imminnut unammipput. Kisianni arsaq taamatut ingerlaterujoornissaa immaqa piffissaq killiulerfimmi maannakkut sivitsuinnaveersaagassaassaaq. Suu. Målit tungaanoorniarnerusumik iliuuseqartussaqarnissaa. Aammali. Nummer 17-ertaat. Jens. Aggu Jens Jeremiassen isertitsimmat tassa ersinnaanngupajaarunarpugut. Suu. Aammami naligiinnarneq T-41-mut naammammat. Aap. T-41 Aasianninngaanneersoq. Ukioq manna angutitinersimasut pissartanngorniunneranni semifinalimi aqagu B-67-imut unammisussanngortoq. Team time out. Team time out. I-69-iminngaanniit. Sinaaniittut saavanut qivianngitsoortarpugut, Leo qasseriarlugu freeqqagaluarpoq. Qasseriarlugu ikattut. Ilumoortumik, ai, ajunngilaq, ai, ajunngilaq, takku. Eqqaasarpara una saavani. Ukkuinneruvoq. Overtailernitsinni. Piani taava pantinngorlutik. Qiviaqattaalaannga. Misilissuakka målinik igaluni akianut nuullugu. Ai, diagonali aamma misililaartigu. Sinaaniittut taanna tunniusseriartoqanngilaq. Qallunnaq pisariaqanngilaq. Qiviaqanngitsoortaarluta tunniutinngitsoortaarami. Norsaq, ikanerlermi, niuanerlermi, saavani. Pingasut. Arsartuinnarmik uaniittoqassaaq. Arsartuinnarmik uani. Ila. Aap. Takussavarput takumersinnaajumaarnersut. Aap. Kisianni Norsaq uani sinaaniitippallaarnagu arsamik ingerlatitseqqiisinnaasutut atorneqarsinnaanera uani eqqartorneqartut ilagivaat. Siuaniinnerutikkusukkamikku. Suu. Kisianni taava arlaat pinngitsoorani målinut utipallattariaqartassaaq. Aap. Aammami taamaaliorput. Suu. Unamita. Periarfissaq nutaaq. Una frisparkitut ingerlanneqartariaqarpoq. Søren Christiansenip arsaarseriaanermini kingusinaarfigigamiuk aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqarpoq. T-41 frisparkertitsinerisa pingajuat tamarmik pingasoriarlutik frisparkertitsipput. Minutsit arfinillit sekundillu 19-it amigaataapput. Mia Jørgensen. Minutsit arfiniliinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Aputsiaq Andersen. Aamma naallerneqarluni. Piaarinngikkaluarpoq. Roar Olsenimit. Kingusinaarfigigamiuk. Aap. Attoqallattoorlugu. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut Simon Thorleifsen aamma Aputsiaq Andersen periarfissaalluarput. Suu. I-69 isertitseriarnissamut periarfissai ikinngillat, Simon Thorleifsenip asserluagai. Aputsiaq Andersen. Lars Ole Olsenip ingerlanniakki iluatsinngikkaa. Mia Jørgensen qanormita. Iserteriaraluarpaa. Iluatsinnaguli. Minutsit tallimat sekundillu 17-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Takkaak. Arsamik ingerlassillaqqik. Sikuakasik aporaannarlugit. Aap. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. T-41 tassa målinik pingasunik siuaqqavoq. Aammalu naligiinnarneq naammagiinnarsinnaammassuk semifinalimut angussinnaanissaminut tassa. Aajukua semifinalimut angukkaluttualerput Aasiammiut, ippassaq N-85-imut ajugaanermik tamanna tunngavilerneqarpoq. Suu. Tassa taanna unammineq pissanganarnikooqaaq aamma kikkut ila ajugaaffigissaneraat nalunarnikuugami. T-41 N-85-imut ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni, N-85 sisamaraartoq. Ulluni siuliini arsaqattaarnerat eqqarsaatigissagaanni N-85-ip målinik taama amerlatigisunik ajorsarnerat tupaallannarsinnaalluni allaat. Pio Jørgensen isertitsivoq. Aammalumi. Målit nikingassutaasut marlunngortillugit Leo Jørgensen I-69-imeersoq isertitsivoq. I-69 marloraartikkamiuk. Sulili T-41 sisamaraaqqavoq. Minutsit sisamat Piffissap sivisunngitsup iluani I-69 isertitseqqeriataassagaluarpat unammineq pissanganaqqinnaammut killeqqiinnariaavoq suli. Aap. Leo tamaviaarnikooqaaq alersaartornissani aamma pisariaqartissappagu tupinnanngilaq. Aap. Tassa arsaq qujangaatsiartariaqassavaat Simon Thorleifsen panisimmagu. Pavungangaatsiaq nutaamik taarsiinnerallarpaat. Naligiittoqaleriataassagaluarpat qularnanngitsumik N-85 pikani issiasut. Aap. Issiasinnaajunnaassagunarput. Norsaq Kortsen. Isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. T-41 imminnut illersorniapiloornialorunarpoq. Joo. Minutsit kingulliit sinaaniit arsamik aallartitsissapput. T-41 passersuisui sassariartuaaq qeqqa angulerpaa taamaalillutillumi aamma tunioraanniarnera takunnattoortillugu. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq, minutsit marluk sekundillu 49. Periarfissannguuttumik iliuuseqartoqarnissaanut nukinginnarsivoq maannakkut, taamatut tunioraaterusaarnera T-41 ajorinavianngilaa. Suu. Sekundit ingerlarujoorput taamatut tunioraaterusaartoqarnerani. Tassa uku periarfissagaluarput isuinnaq tunniuteriarlugu ingerlaqqinneq taava målip tungaanut tunisassanngoriarneq. Kisianni aamma qeqqanut aallertoqarsinnaalluni isuininngaanniit uku sinaaniittut. Leo Jørgensen. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundillu qulit. Suli angoriarsinnaavaat. Arsaq aamma tigummingaatsiaramikku I-69-ermiut. Aap, taamatut amerlanerullutik imaat saassussiniarsarisaqattaalernerminni aamma arsaq tigumminerulertorujussuugaat. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Atti Frederiksen maannakkut isersimaqataavoq. T-41 massakkut sassasingaatsiarpoq. Tassa taanna iluatsingajappaat. Aammalu. Nummer 6. T-41 ajugaasussanngornera naqissuserlugu Ivik Brandt isertitsivoq. Tassa T-41 semifinalimut anngukkaluttualeqaaq. Suu. Minutsit ataaseq sekundit 33, målit pingasut angusinnarlugit qaangiinissamut piffissaaruppoq. Aap. Unali. Periarfissarujussuaq. I-69-iminngaanneersup Miilu Olsenip iluatsinngitsoorpaa. Qulikariaataa Aputsiaq Andersen isimmisserialersoq Nick Johansenip siulliuffigeqqarluinnarpaa. Jup. Oj, attoqqillappaa aamma una. Tassa dommeri. Aap. Arsamut siulliuniutingaatsiaramik. Aap. Simon Thorleifsenilu. Dommerit qaloqatigeeqqaalaassapput. Takanna pingasuullutik ungataani nakkutilliisoq peqatigalugu oqaloqatigiipput. Qanormita naliliissappat. Aappaluttoq aamma straffertussaassapput. Toqqaannartoq aappaluttoq taava semifinalemi ilaasinnaassanngilaq. Kisianni siulliuniunnermi imminnut aportutut ikkamik sakkortuginarsinnaavoq una dommerit taamatut aalajangiinerat. Leo målimiittup tungaanut ingerlarsortorujussuugami. Frisparkertitsinerit tallimaat T-41-miit, kisianni minutsit ataasiinnanngorpoq. Aap. Målit nikingassutaasut pingasut. Pavia Petersen. Qanormita asseriarsinnaassava. Aamma assersuataaqalugu. Kisianni tassa ataatsimik ikinnerussapput. Aap. Unamminerup naammassinissaata tungaanut T-41-miut. Suu. Pavia Petersen. Aajuna pisoq. Anguneringilaaginnarparput pisoqaannavilerami maannakkuminngaanniit. Aap. Teqeqquani T-69 arsamik aallartitsissaaq. Piffissap taamaasinerani angumerisinnaanavianngilaat. Tamakkeqqissinnaanissartik T-41-miut. Aap. Tassa 2 minutsit. Ukua isertitseriataanngippata. Aap. I-69-ikkut. Aputsiaq Andersen. Narsaq Kortsen. Qanormita. Uu, Leo. Aammalumi. Leo Jørgensen. Aappassaa isertitsivoq. Sekundilli 17-iinnanngorput. Aap. Angusinnarlugit qaangernissaanut piffissaqanngillat kisianni unamminerup naammassilluarnissaa uani I-69-imut pingaarnerulinnguatsiarpoq. Suu. Norsaq Kortsen aallarsarluataarami. Suu. Apuutingajavillugu. T-41-miut ilimanarpoq nuannateqalutik, dommeri naggataamik sillarpat arsarfimmut imminnut peqitaarlutik isaajumaartut. Tassalumi. T-41 semifinalimut annguppoq. Aasiammiut pilluaqqutoritsi. Taamaappoq. Timersoqatigiit tassami. Ila timersoqatigiiffiit iligiit anguniagaat assigiinngissinnaasaqaat. Aap. Ilaasa pissartanngunngitsoorneq. Naammagisinnaaneq ajorpaat. Aap. Ilaasali ilaannulli ujaminnanniunnermut anngunneq. Angisoorujussuulluni. Tassami. Aamma aatsaat taamatut pisoqarami. Suu. Taamaammat. Nutaarsiassatsialaavoq. Ilaana. Sinilluakuttooriarlutik. Aatsaat aqagu nalunaaqutartigiinnaffimmi makissinnaapput. Takanna nuannaartupilorujussuupput. Simon Thorleifsenip aappaluttulerneqarnera immaqa periarfissaajunnaartitsivoq arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaaneranut, kisianni tunngaviliisorujorujussuuvoq. Aap. T-41 pingasuinnarnik isertitsiffigineqarneranut. Anførerit Aputsiaq Andersen. Ja. Arsarluaqaaq. Ja. Kisianni aamma illuatungaani Liukkut. Suu, Liu tamaviaaqaaq. T-41-minngaanniit Aputsiaq Andersen. Aap. Tassa taanna avaqqukkuminaakkami. Aap. Taamaasilluta tassa unamminerat aallarniutaasut ingerlaneranni aallakaatitsinut naammassinialissavagut. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut, sisamanngulerpat semifinale siulleq B-67 aamma T-41 unammisut malinnaaffigalugit aallartikkumaarpugut. Taava semifinalip aappaa nalunaaqutaq arfinermut IT-79 aamma Nagdlunguaq unammisut malinnaaffigiumaarpagut. Aqagu nalunaaqutaq sisamannguleriarpat KNR2-mi malinnaaqqissuakuttoorusi. Unamminerit sinneri aaqqissuisut streamerlugit aamma internetsikkut isiginnaarsinnaaneqartittussaavaat. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut, sinilluakuttoorusi.